Мақпал жүріс бөпкеміз келіп отырды. Қол шапалақ қадырлы ағайын. Шапалақ. Шапалақ ағайын. Сержан әлі ағамыз қайда? Өйбе, сірміз. Ия, заманда сіз қалайсыз? Екеуміз де 60-та деп айтқандай. Мен де 60-та, сіз де 60-та. Ия, жас құтты болсын. Рахмет. 60 тал түстеп, бұған да жетіп қалдық, ия. Аллаға шүкір, ия, бұл жасқа жетпегендер де бар. Сондықтан Аллаға шүкір дейміз, ия. Найла, Найласыз ба? Аха. Екеуіңіз осылай туған туысқандардың ортасында, достардың ортасында жастарыңызға жас қосылып, өмірде қандай жақсылықтар бар, соның барлығын көруге жазсын. Болашақта өмірлеріңіз жақсы болсын, шаттықта болсын, мына қуанышың көп болсын деген менің бір енді бұл тойға шақырғандарға ғана арнайы шығарылған дискі. Сатылымда жоқ, сондықтан енді өз аздау қалды негізі. Сол сіздерге бұйырған екен. Мынаның ішінде я қырған бар, қуанышың көп болсын деген жол жүргенде тыңдап, демалып, Найла мынау сізге енді жан ана деген мінекей. Осы Алла қаласа ертең халықаралық аналар күні. Я, осындай жап жас боп әдемі боп жүре беріңіз. Ақ жаулықты аналарымыз аман болсын. Мінекей мен жерде әжелер отыр, сол кісілер мінекей қыздар отыр. Мерекелеріңіз құтты болсын қыздар. Иә. Бала шағаның қызығына тоймай осы жақсы адамдардың ортасында жүре беріңіздер. Сіздерге арнап, сіздің тойыңызға арнап жақсы адамдар деген автордың аты кім еді, Құдай ау? Үйбай ай. Құдай ай, автордың аты кім еді? Ұлпан? Моңғолиядан келген. Жоқ ой. Ясира Захан қызы мы алып алпыстың кішкенешеті білінейін деп отыр. Кішкене алжып, кішкене фамилияларды ұмыта бастады. Старость не радость деп біреу айтады ғой. Бірақ енді өзіміз жүрегіміз жас болып тұрады әйтеуір. Сіздерді мындай аналарымызды көргенде тіптен бала болып кетеміз, еркелеп кетеміз. Иә. Жақсы адамдар деген әнді сіздің тойыңызға, осы сіздердің қонақтарыңызға ән шашу ретінде қабыл алыңыздар. Вальс берейін. Стоп, стоп. Мақпал әпке, бұна сөз айтпаса болмайды. Тойдың барысында Сержан ағамызбен талай ақылдасамыз ғой. Сөгізде бір керемет бір дерек бар екен. Бір қателеспесем бір 50 жылдығында ма үлкен той жасаған кезде біздің әпкеміз айтты. 60-қа толған кезде міндет түрде Мақпал Жүнісованы алып келем деген екен. Сол сөзінде тұрып, мінекей сізді бүгін алдырып отыр. Сондықтан да сізге де көп көп рахметімізді айтамыз. Қадірлі ағайын, Мақпал Жүнісова күнде келе бермейді. Концерт жасаса билет таба алмай Республика сарайының сыртында тұрамыз. Сондықтан да келіп атқан кезде бір ду қол шабалақта билемейміз ба? Жігіттер аздау ғой деймін, қыздар шақырып билеңіздер енді, бар-бар жігіттер. Сіз кезіге қалса қарғашым дейтін, аман сау болсын мал басын дейтін. Жақсы көремін жақсы адамдарды, көңілі жанның қалмасын дейтін. Аузын ашса күн көрінетін, көңілдерден күй төгілетін. Жанымда ылғи жақсылар болсын, бар мен жоқта бірге жүретін. Ақ жаулықты аналарымыз аман болыңыздар, жүзден асыңыздар. Жанынан шыру қаралған жандар, жақсылығыңнан нәр алған жандар. Аман болыңдар жүрегі жаны, жақсылығы үшін жаралған жандар. Аузын ашса күн көрінетін, көңілдерден күй төгілетін. Жанымда ылғи жақсы
жолда бірге жүретін. Adamdardı canın kalaydı oynap küretin bir geçirdin şahslar var da жанымда алғы жақсы бар болсын бар мен жоқтай ірге жүретін. Аман болыңыздар. Ары қарай билейміз кеттік. Міне кішкентай қыз.